Şandî şima weş bo temaşekerdoxê erciyayê ma, bi yewna yew bernameyê Panorama ekranê Çarpel Medya de verba şima de yê. Mêmanê nê bernameyê mi birêz Mehmet Selim Uzun sey her wext û birêz Avukat Sıtkı Zîlanê, şima her di zî xêr amê, sarê çiman ser amê. Xêr mîyan de bi Seyîd Xan, teşekkür. Belê temaşekerdoxê erciyayê ma, no bername de çend temayan ser o vinderê. Ya yewin, segi şima zanî, Diyarbekir de yew kitabê fuaran, yew fuarê kitaban amê viraştiş û gelêk çend roj ramit, hemen hemen her cayê Tirkîye ra û Kurdistan ra weşanxaneyan îta de ca girewt. Îta de çend weşanxaneyên ki kitabanê kirdkî, kirmanckî çap kenî, neşir kenî, înan zî ca girewt. Mamosta Sıtkı Zîlan uca de bi. No derheq de binê, yanî agahdarî bido ma, malumat bido ma. A didin, segi şima zûn Komîsyonê Meclîs ame Diyarbekir de gêra, yew çend roj uca de bi, hem tayê kesî, partî, bele şaredarî û rêxistinî sivîl zîyaret kerdî. Armancê na zîyaret ser o û çi netîce tira vejîya an jî eşkeno bivejîyo, ma nayê ser o sohbet bikerê. Sey her wext rewşa Rojhilata Mîyanîn, Tirkîye û Kurdistan ser o sohbet bikerê. Û segê şima çapemenî ra, medya ra pê hesîyayî, PKK yew eşkera kerd ke heme gerîlayênê xwu Bakurê Kurdistan ra, yanî Tirkîye ra bianco. Û nayê no derheq de zî çî de, Kandîl de yew kombîyayîşê çapemenî viraşt. Îta de Sabrî Ok û tayê îdarekerdoxanê PKK qisey kerd. Hanc televîzyon bî, rojname bî, yanî medya bî uca. Uca de Sabrî Ok eşkera kerd ke înan heme gerîlayê xwu Bakurê Kurdistan ra û Tirkîye ra antî, la antî Başûrê Kurdistan. Ey bi xwu îta ra vûn medya savunma alanları. O yen çi mehna, belkî ma ey ser qisê bikerê. No yeno çi mehna, ma nayê ser o sohbet bikerê. Belê, mamosta Sıtkı Zîlan, verê cû na fuarê kitaban ke Diyarbekir de virazîyay, kam organîze kerdibî? Ti muheqeq şî zîyaret kerde, sinî yo atmosfer bi, hawa sinîn bi, alaqa sinîn bi, taybetî kitabanî kirdkî, kirmanckî rê alaqa sinîn bi. Û ez bawer kena ku, bawer nikena, xelet, yanî ma taqîb kerd helbette. Yanî zaf semîner û konferans û sohbet zî virazîyay no çerçewe de. Tayê embazanê ma yê nuştoxanî ku zazakî nusen, înan zî çend sohbet viraştî wendekarana. Gelo se vanî, eşkên se vajî no derheq de? Belê, şima zonê, fuarî heme muhîmî, fuarî tîcarî zî muhîmî. Ey kitabon zî seba kulturî, ziwanê ma sewna eleqedar keno. Mahîyetê ina fuarî zî tîcarî, feqet seba ke Diyarbekir a, seba ke ekserîyetên Kurdî ewtay, ma, yanî Diyarbekir paytextê Kurdîstanê Bakurî, halîle yew muhîm o. Sek şima va, Tirkîye de inê weşanxaney girêdayê yew sazî ew şaredarîya Diyarbekir ew tîcaret, yanî odayê tîcaretê Diyarbekir heme hîrîni pîya organîze kerde. Yanî baş vêrti. Yew xusûsîyetê ina fuarî, weşanxaneyê ke seraser kurdî ayb kenî, kitabon çap kenî veyaxut nîvî veyaxut hesasîyet yîni, yanî tirkî zî kitabon ay bî ki meseley Kurd û Kurdistanî ser o, tarîxê Kurdistanî ser o, Kurdon ser o kitaban çap kenî, muhîm bî. Xo mon de zî inî weşanxaneyê ke meseley, yanî kurdî weşan kenî, kitaban çap kenî, kovarî bî, sewna bî. Inin xo mon de zî yew sazî, komele saz kerda. Ma, yanî mi 10-20 hebi omartî, hîna zêde zî, ay tarafı bîn ra toy nomeybî, sey puar mesela. Puar toy omeybî, milet tira zaf reha, yanî ay zî nîbî. Feqet sazî dewlete omeybî. Mesela Türk Tarih Kurumu, ey bankayı, yew dehbî bankay, Kamu Bankası veyahut Müstakil Bankay, İş Bankası, sewna ma nome nêdî. Yanî yew dehbî sazî ey dewlete, dîrî hebî zî ma vajî qurumê yine, ay ke eleqedarî kultur ra zî. Feqet ay ke menfî ma vajî kemalîstî falan zaf nomeybî, yanî weşanxaneyê ke ay kitabo. Yanî na fuar semêd heme Tirkîye, yanî heme Tirkîye ra weşanxaneyê. Belê, belê, heme Tirkîye ra omey, feqet imsar hîna zîyade medya Kurdistanî, yanî çar parçe medya Kurdistanî teqîb kerde na fuar daha zîyade. Ew hîrê hebî salonî şima behs ke, nivîskarî zî wexto ke hînî ay kitabonê xwu ser o veyahut sewna meselo ser o konferansî ma vacî bidî veyahut panel sewna çî wexto ke ay bikî, hîrê salonî munawelî ay bî, bi epey însan zî îstîfade kerde, ay salonî zî de bîne. Çewre ra, yanî qezayon ra, bajaronî bînon ra, ey Kurdistanî, yanî Wan ra bige heta Agirî sewna Îstanbul ra kurdê ma yê dîaspora zî epey ma dî. Çar parçe Kurdistan ra zî kurdê ma omey zîyaret kerdî. Hem însan yewnon veynen xwu ra inî fuarî tîcarî bî zî gaye ona, yanî muşterî û ay tucar yewnon veynî. Ewta tîcaret esto feqet zafî zî, mesela ma komela ziwan komî, ma stand akerd, feqet gayeyê ma tîcaret nêbi. Ma kitabî gencon rê sewna, nivîskarî bî veya mamosteyî bî, ay ke eleqedarî ma derî bê pere ma derî ay kerd, dayn bide. Gaye ma komela xwu bidî şinasnayîş, xebata xwu bidî şinasnayîş. Belê, spas kena. Belê, kek Selîm, ma bi, yanî no gazîkerdiş PKK ser o ma qisê bikirê. Ama verê ci no, ma vacî pêvajo ke vanî, pêvajoya Tirk dewlet na pêvajoya bi teror, îşte sege ma va yo komîsyon meclisi nîyo ro, yanî komîsyon şi Diyarbekir, uca de yanî dayîş girotiş kerd însanana. Na nika ha çi merhala de? No derheq de wazenê çend qalan vajî. Baş o, ez tabî komîsyon Diyarbekirî de kamî dî, kam dezgê û sazgê dî sinî yo tesîr xwu bi, netîceyê xwu bi. Eger kek Sidqî Ay mamosta Sidqî vaco, ti bi pêroyê yanî. Ha, hîna îsabet ben, bes ez kilm tayn çî vacî. Yanî şayîşê komîsyonî bêguman sê esil xwu de sinîyeno, eynî wîz, eynî û formalîter bi. Gi vajî ma şêrî, ma şî Diyarbekir zî. Diyarbekir tu dî sembolîk yew maneyî esta û xîtabî tanî çewron bikiro. Yanî ma şî îşte cawo gi en zaf kurd pê şane zî, ma şî uca şî Diyarbekir zî. Yanî mana umumî de komîsyon yo komîsyono gi qerar bid nîyo, yo komîsyono gi tanî meselo hal bikir nîyo, komîsyon tawsîye yo. Bêguman şer goşdarî bikiro. Merdim waştene gi zerwazena gi raşta Diyarbekirî de eyê gi eşkenî miletê Kurd ser o qisey bikerî, yanî zaf ya zî taynî, eşkenî yo kesîmî cemaatî Kurdan temsîl bikirî de û meselê mesela raşt tespît bikî, raşt rûnî, inîne de qisey bikerî. Ama çîyo mi taqîb kerde, yanî Diyarbekir zî mercî wina, yanî dezgey û sazgey ya jî partîyê sîyasî winayînî tede rûneniştî, niwazîn muxatab zî bigîrî. Yanî ê ke na proje, yanî rexne kenî, qarşî nê projeyî alternatîf fikir û pêşnîyazî nîstî, wazenî bibi taraf, no komîsyonî înan niwazen vê, niwaştî zî, heta yo derece merdim eşkeno vaco bi, yo ambargo zî ser o esto. Tebirî DEM Partî û çewrewo gi bi DEM Partî ya zî PKK ra girêdayî yo, tebirî yin partî û rêxistinî kurdan sîyasî estê gi yê zî xo gore îddiayî nîstê, xo gore programî nîstê, xo gore pêşnîyaz û talebî nîstê, xo gore sinî yo rayîr, yo metod, yo rêbaz taqîb bibo estê. Inî tebera, yanî genel mana tebera Diyarbekir de zî. Mesela min bi xo qaso taqîb kerd, sey Partîya Welatparêzanê Kurdistanî, sey HAK-PAR, sey PSK ya jî derdora KDP, no çewre ra ya zî nê partî û no çewre muxatab nigirotî. Ew zî ramojneno ko, yanî, waşt yo formalîte ca bîyarî, way ma şî Diyarbekir zî dezgê sazgê dî û bellî şaxsîyetêgî muteberê ma dî, ma wezîfeyê xo ca ardo. Ez no vûn ama kek Sidiq, kek Sidqî ma rê hîna somut çîya vaco, netîceyî sinîyen bo ya zî rexneyê milet ya zî waştê milet sinî bo, ew hîna îsabet bibo. Belê, mamosta Sidqî, xo kek Selîm, yanî persê xo kerd û ez îlawe bikerî. Kam bi komîsyon de û yanî taybetî ma vajê derûdor ke însanê ko çîn ê şînê tede qisey kerdêne sinî vîjnayêne û şarê Diyarbekir na xebat sinî dî, yanî sinî cewab da ci. Belê. Kekê şima zonê na komîsyonî meclîs de awa bî, ay partî ki meclîs de temsîl benî. Ay sebeb ra DEM, Hudapar, ew Partîya Dewa, Saadet, Gelecek, inî partî zî weyra temsîl bî. Î, Partîya Î va ez nîno. Va nîno, ay yew dehbê delege yine AK Partî û DEM, CHP xo rê bar kerdî yanî. Ez, ay dayîn 50, 50, 51, yanî delegasyon ay bî. Yanî yew standart beylu ke va ay ki meclîsî temsîl benî. Mesela ina ya. Ay partî ke yew dehbî nîşî, ay bîn tip ay bî. Ino omeyişî Diyarbekir sewna program bî. Yew program unîversîte de yew kombîyayîş bi. Weyra de îşte kurdî yew di cumley vatê. Ay biney, yanî şima zonî munaqeşe bi. Tira pey komîsyon resmî wexto ke kombîyayîşê xo ke, îta mesela Partîya Dewa de kurdî temsîl kenî. Yanî Mehmet Emîn Ekmen mesela ma vajî yanî tede. Partîya Saadet keza Bülent Kaya, yanî şarê Diyarbekirî yo zî kurd o Erxenî ra. Yanî Hudapar kurdê xo ra. DEM, nêzon çind, yanî ez zona. Sezgin Bey CHP ra hanî komîsyon de. Yanî kurdî komîsyon de zaf ê. AK Partî, mi heme ez, mi ay new nîya, feqet inê ke ez zono, yanî şinasneno. Halîle kurdî estî weyra. Kurdî ki mesela ma vajî hîssîyatê miletê weyra biyarî ay û estî. Feqet dewlete ew MHP û koalîsyonê AK Partî zînhar toy çîyon vonî enî, yanî vonî ma bazar nêkenî. Yanî ma çina donî Kurdon Kurdî çina ma zî daha zî raştî, yanî eno PKK û hukmat, yanî vonî ma xo mond de yew mesela hal kenî. Meselay PKK, meselay yanî sîlaha, sîlaha rononî a mesela ya. Meseley Kurdon hem ena PKK eleqedar kenî. Yanî PKK Kurdon eleqedar kena, ma eleqedar kena, sîlaha yin zî ma eleqedar kena. Feqet meselay Kurd û ew Kurdistanî, yanî ina teyna nîya. Mesela, verî ina mesela, AK Partî delegasyona xo erşawit Diyarbekir, Hayatî Yazıcı Erdoğanî erşawit va şo veyn Diyarbekir vona se. Se teqay Diyarbekir, ino, hemin di çî vatî. Yanî hêrişê Rojava mekin, wa Tirkîye Rojava îşxal nêko. Ey diyini zî, yanî, Kurdî Belê, eceba teknîk, şey, mamosta Sidqî ra, ge-ge cemidîyen. Belê. Belê. He, dom bikir, eger ge-ge ti cemidîyen ama nizana, ê tu ro ê mi ro. Ma ku raşt ke înşallah, eger ay bute. Ma va verî ena komîsyonî, Erdoğanî Hayatî Yazıcı, yanî, erşawit yew heyet Diyarbekir, se teqay Diyarbekir de hem tarafî Îslamî hem tarafî millî, ma vacî Kurdî millî, heme goşdartî, tipine di çîyon de Kurdon yew konsensus yeni bi. Yanî Rojava wa Tirkîye îşxal nîko, wa mudaxeley weyra nîko, wa, yanî yî qerarê xo bidê. Ey diyini zî, yanî statuyê Kurdî, ziwanê Kurdî, yanî ma gedey ma wa bi zonê xo perwerde bî, wa ina mesela muhîm bî, inî, seba Kurdî Bakurî ew Kurdî kenî metropolê Tirkîye de, Îstanbul de, caw bîn de. Inî meseley Kurdon ay kerd. Hukmat inay zono, yanî, verî zî ona bi. Yanî tu yew Kurd, eyro yew eğilim, yew partî, yew cemaat, Îslamî beno, ay bînî benî, çew nêvono wa Tirkîye hêrişê ay biko. Yanî, Rojava biko, mudaxeley Sûrîye biko. Heme ina mesela de zelal ê, halîle yew, yanî vindertişê Kurdon baş o ina nuqta de. Belê, yanî şarê Diyarbekir ma segê medya ra taqîb kerd, yanî ca ca de binatê înan û şar de qiseykerdiş bîyê, munaqaşa bîyê. Yanî şarê Diyarbekir sinî, ma vajo tepkî danê gêrayîşê nê komîsyon, anca zîyaretê nê komîsyon. Belê. Kek Selîm, sankî ya nêeşnot ya da teknîk de yew problem est. Yanî kek Sidqî eger belkî telefon bicerebno, belkî hîna rind bibo. Belê. Veng ame to kek Sidqî? Mamosta. Yeno, veng yeno, belê. Mi va şarê ma medya de taqîb kerd ke binatê înan û şar de ge-ge, yanî sohbet, sê munaqaşa çî bîyê, yanî şar sinî yo tepkî ramîyet. Yanî, bi raştî şarê ma, yanî ina mesela seba ke raya verêne nêvacêna. Yanî PKK şima zon 99 de zî sîlah anî ronayne. Tira pey zî yew di ray ina mesela omey rojev. Yanî behsê ina mesela bi ma sîlah ronenê. Feqet heta PKK ray ke fesi bî, şima zonî kerde qadek, va PKK ma fesi kerde. Feqet ina ray umîd vonî esto, feqet yanî zaf heyecan û pîl çinî yo. Yanî heme wazenî PKK sîlah rono, rewna vonî. Yanî Kurdî zî vonî, sazî Kurdon vonî, partî Kurdon vonî, Kurdistanê Başûrî nay vonî, hikûmet yine. Heme, yanî yew konsensus esto. Feqet şeklo ke yena rojev de xeberî donî, teref hukmatî yo ew Xaseten ayo vatişî Ocalanî, yanî tu yew heq ma nêwazenî, kulturalîst talebî zî ma nêkenî, inî îşî vengê ma û Tirkîye benî yewe, heta behsî Kurdistanî zî nêkenî, kelîmeyê Kurdistanî zî nêvêrena. Ewra de şarê ma xemgîn o, feqet elenî yew îtiraz nêkenî, vonî wa nêvacî şima bî sebebê na mesela. Yanî destê hukmatî xort nîk. Şima zonî seba ay hendeko hukmatî va eger inî hendekî nêbînî se ina mesela dewam kerdê. Ay hendekî xeta bî, feqet hukmatî Tirkîye samîmî nêbi. Yanî samî bîn se mesela inî çîyo ke girêdayê PKK nî, ay heqê Kurdon ka bido. Ay zî yanî maalesef. Belê. Belê, spas. Kek Selîm, na ma bi mesela, yanî şîyayîşê gerîlayanê PKK Bakurê Kurdistan ra an jî heme Tirkîye ra. Yanî seke ma zanî hema 35 serr o PKK Başûrê Kurdistan de tayê cayî yanî îşxal kerdî. Yanî bi kelîma raşt na ya. Yanî îşxal kerdî û namê uca ez kerdo medya savunma alanları. Uca seke heme dinya zana ke uca de yo îrade, yo îdareyê kurdan esto. Yanî 30 serr o, 92 ra nat her wext vîjnayîş beno, parlamento yeno vîjnayîş, hukmat yenî awankerdiş bi îradeyê şar. La na îrade nas nêkena, uca yo tay vanî 400 dew, tay vanî 600 dew îşxal kerda, namê uca ez kerdo medya savunma alanları. O na rê zî yanî eşkera çî de vana ma Tirkîye ra îşte ancenî benî medya savunma alanları, çîyê xo, ma vaj gerîlayanê xo. O wina zî kerd, çapamenî ra zî wina va. No yeno çi mehne? Yanî çi ma paweno? Yanî taybetî Başûrê Kurdistan çi paweno? Ya, ew taqrîben 7-8 serrî yo ke xora Bakurê Kurdistanî de PKK eskerî yo faalîyetîn ya zî çalakîyê yî nêmendîbî, seg ma pêro zonî. Yanî tayn mintiqayan de kêm yo homar grup grupî bî, yanî ê gerîla bî. Û inî zî tu çalakî nikerdên, eskerî yo faalîyet nikerdêne, xwu pawitêne, ya zî uca seternêne. Nika şayîşê tabî 25 gerîlayan Vakur ra şayîşên Başûr, no sembolîk yo çî hadîse o. PKK wazena vaco ke îşte ma girêdayê çî xwu yê, na prosesê û ma girêdayê vatê xwu yê. Dewlet zî îhtîyacê îqtîdarî zî esta ke vaco tamam o na proses a rayîr ra şina, yanî astengî ya zî problemî çinî. Xora eşkera vonî PKK soz xwu reyna ca ardo û PKK zî nê sey yo gama tarîxî îfade kena. Yanî şayîşî 25 teno Vakur ra uca zaf yo çî nîyo. Çîyo zaf muhîm nîyo, sembolîk o. Û xora quwet yin nimendo. Yanî zaf ra tayn çend berdî, tabî ma ra tarî ya, ma nê nêzanî. Tabî şayîşî Başûrê Kurdistanî no muhîm yo mesele ya. Yanî hem hetê Başûrî ra muhîm o û hem zî na proses de sinîya rayîr ra şina no het ra zî sarê însanan de tanî pers, sual virazena. Yanî ma zanî ki Başûr wazeno PKK faalîyet xwu ê eskerî uca bid vindartişi, heta quwet xwu uca ra bancu. Heto bîn ay zî qebul kenî, Başûr qebul keno ki gerîlayî şîrî Başûr. Ya o Başûr seg tu va, sey savunma alanî, yanî sey yo navçeyo, yo waro ge cê pawitişî xwu eskerî, sîyasî yo îfade o. Û şîr uca xwu mîyon de hetî Başûrî ra zelalî nîya. Yanî ama bind pêkerdişî Başûrî û dewlet, îqtîdarî û PKK sinî bîyo, eya zî ma ra tarî ya. Başûr sere ra ho mîyonê na proses do, mîyon nê çî de. Her kes xwu gore şîrove ken. Dewlet nameyî no pa eşkera Tirkîyeya bê teror û nika zî Malazgirt de Erdogan uca va, uca ra zî na rê kerd mintiqaya bê teror. Yanî biratê Tirkan, Kurdan û Ereban ser o mintiqaya bê terorî. Yanî wazî no projeyê xo heta uca zî bîrî. A PKK çira quwet xo ant uca û no quwet go se bibo û Başûr se bikirî, bêguman tarafa mîyon de muzakere esto. Nê merdim zano, zaf ra tanî, texmîn ken ya jî zano. Ama uca ra pey, yanî no se bo, yanî PKK uca ra daxîl heyato sivîl bo, xo vila bikirî, bîrî Tirkîya ya zî şîrî yewna ca, no bellî nîyo. Yanî PKK seg ma sinasnenî, rew bi rew yew ca ra nivicena. Yanî eger heta mecbur nêbo, cawo vist xo dest, ningê yin ard girota, uca ra nivicînî. Na, ama no proje de winêseno wina yo pêkerdiş esto ke nînî bancî uca, uca ra pê qedir yin ser o qerar bidî. Eger pêser o toplî bîr Tirkîya, eger şî, eger Başûrê de mîyonê cematî de, komelî de ca bikirî, eger şîrî Rojava, eger welatan bîno, ina mesela zelal nê, ama hetê Başûrî ra problem o. Yanî PKK ne sîlah xwu teslîm kerdo û ne zî wina yo çîyo çimon ver somut çîk çin o. Yanî ino dewlet yewbîn îdare kenî, bin di binî. Xora proje o yo çî do, yanî sen ya silik tirkî vun sürünceme do. Tanî bêlû, tanî asteng îstîye. Helna ma belkî ser o vindire, bi Rojava ra girêdayî yo. Heta Rojava de, yanî Kurdistanî Başûrî, Rojavanî ser o pîye nikirî, no proje de gona ver û pêser şîrî bîrî. Yanî esas noxta, esas kilît, girê o Rojava do, uca de sinî pîye bikirî. Ew bêlû bi, ey gore qedir gerîlayên PKK sinî bibo, uca ra pê ancax taynî çî zelal bibî. Ama Başûrê de hema ra zî semedê îdareyê Başûrî ya yo xeter o, yo talîke o, asteng o. Yanî ti hakimîyetî yo îdarî de, îdarî eger ey navçeyî bû zî, federal bû zî, hukimraneyîn esta. Hukimraneyî yo îqtîdar ard ser o ti bibî fîîlî quwet hereket bikirî û sinî yanî zanayîş bi sedana dewon hem dew û mintiqa xo dest di verdî. Ew cidî yo problem û şarê Başûrî nê ra zaf zirarî dîyo û îdarê Başûrî zî a raştê hem Kurdistan de, hem zî hetê Şengalî ser o bi no problemon ra ri bi ri, sinî bibo go, se ma va, ma meselê Rojavanî de bêlû bibo. Ey zî ma xo ser o qise, ser o qise. Belê, serranê yew roşnvîrî Kurda bi, şi rehmet, Cemal Nebez, şima nas kenî ez bawer texmîn kena. Serranê 90 de mi nas kerd. Yanî yew roşnvîro ke akerde vatîyene ez welatperwerî Kurd, yanî ez, yanî ma Tirkî vanî Kürt milliyetçisi, yanî ez welatperwer a, ez ne sosyalîst a, ne faşîst a, ne komunîst a, ne sosyal demokrat a, ez welatperwerî Kurdan a. Mi ra vêrîn Cemal Nebez nas kerd. Cemal Nebez yo çîyo zaf enteresan vatîyene. Vatêne heme dewletî ku xwu ra vanî sosyalîst, yanî mîyanê sosyalîst sîstem de, înan de demokrasî çin ya, ama heme namê, heme dezgeyê înan demokrasî, demokratîk o. Yanî verê heme dezgeyê înan de demokratîk esto. Vatê mesela Cumhuriyetê Demokratîk ê Almanya. Nizanim îşte Cumhuriyetê Demokratîk ê Kore. Nizanim îşte çi demokratîk komela, nizam çi. Yanî eno yo çîyo vate, yo yanî nakokîya, yo sê çî henek o. Na yanî PKK zî wina, yanî heme dinya zûna ke, yanî eşkera yo, PKK de yo sîstema demokratîk çin ya. Lakin heme name, heme çîyan înan demokratîk. Yanî ma bes tarîx de otonomî, özerklik, heme dinya de otonomîya înan kerd demokratîk özerklik. Demokratîk otonomî. Nika zî entegrasyon, entegrasyon o, heme dinya de bellî yo çî yo. Nika zî înan numeyê kerd demokratîk entegrasyon. Yanî no demokratîk entegrasyon çi yo kek Sidqî, ti huqûqnas î, ona no çi kombîyayîşî çapamenî de zî Sabrî Ok vano, îşte ma gereka demokratîk entegrasyon bibo. Heta yanî gereka ma bieşkê siyaset bikerê, tiştê çîyanê winayîne zî vano. Yanî çi gereka biyero bedilnayîş ke nê gerîlayî ke ya çekî xwu vera danê bieşkî bêrî siyaset bikirî, an jî bieşkî bêrî welat û çî winayîn ayseno, naayseno Tirkîye de? Hukmat de, proje hukmat de an jî çî winayîn esto, çin o meclîs de? Belê, yanî wexto ke normal ke duşmişînî, gerek ke dewleta Tirkîye wexto ke Bahçelî ay meclîs de xeberî day, rojê diyêne gerek ke Demîrtaş, ayê ke sîyasî ke krîmînal yew îş nêkerdo, masumî, ew sîyaseten hukmatî eştî zênde, ona 9 serrî yo, ona 8 serrî yo, ona 7 serrî yo. Gere ay heme biverdayne. Feqet ina hewa yew çey çin ê. Yew qanûn zî meclîs ra nêşi. Mesela PKK wexto ke sîlah ronay, ew ay elemanî yay gerek bişibî key xo, bişibî welatê xo. Ay hewa yew huqûqî zemîn zî çin yo. Ay zî hazir nêkerdo. Ay sebeb ra yanî kê fikirînî kê vûnî eceba na mesela çina ya. Ey diyêne, PKK ewta ay ke milîtanê xo kaş kerdî şî Kurdistanê Başûr. Ina yew Tirkîye zî, PKK zî yew tengasî de bî, mecbur omey eno qunax resay. Ay hewa tehlîl benena mesela. Zemanê ma na program de ma nîşna mesela zelal kî zî. Evet. Feqet ma şîn inay vacî. Tirkîye seba ke endamê NATO ya, muttefîkê Amerîka ya, feqet 2014 ra pey Astana sürecî seba mesele Sûrîye viraze, Tirkîye bloka Avrasya de hîna nuzdî bî. Rûsya, Îran, Çîn nomeyê zaf nêviren, feqet yû zî na ay de. Ew Bexdad û Şam waşt ke hem Rojava hem zî Başûrê Kurdistan hukmatî ey, yanî birijnî, statû Kurdon ay bikî. Feqet wexto ke ino herbê Gazze vecîya, Tirkîye leze, yanî hetê Amerîka ra şî, her çiqas Erdogan inê aleyhtê Îsraîl de xeberî donî se, tîcaret yîna Îsraîl dewam, eyro zî dewam keno. Petrolê Azerbaycanî, Azerîyon şono Îsraîl. Heta 60% îhtîyacê Îsraîlî ino petrolê Azerbaycan ra temîn beno ki Tirkîya sera şono, Mersin ra şono. Tirkîya ena çi semed kena? Seba ki Îsraîl, Amerîka Rojava de, meseley Kurdon de, Kurdistanî de destê xo xort biko Tirkîye. Yanî yin ra tawîz bigîyo. Vaco ma ay tawîzî ma ha Sûrîye de veynenî ki hukmatê Trumpî, yanî ayo wezîfedar yey, verî vaş teslîmê Şamî bi. Badê wexto Kurdon lobî yine veyaxut ay Kurdon ra hes kenî îtîraz ke, badê yey zî va entegrasyon. Yanî hetan ti nêwazî çew çik nêdon to. Heta wexto ki 93 de Iraq zî îşxal ke, Amerîka statu nêdayne Herêmê Kurdistanî. Yanî Berzanî qebul nêke, va ma peşmerge teslîmê Bexdadî nêkenî, ma gere musteqîl bî, şima mesela mi weşêr zonê. Yanî gerek Kurdî çik biwazî hem dewleta Tirkîye rê hem Amerîka rê ke yî zî zaf toy ina mesela de, yanî yew tawîz bidê. Feqet yewna çî zî esto, Ocalan 99 de Amerîka teslîmê Tirkîye ke. Wexto teslîm ke di meqsed yay bî. Hem Tirkîye de herb mekene, feqet waşt verayê PKK hetê Îranî ra ay biko. PJAK şima zonê ay semed virazîyay ay çax. Bi dîrektîfê Ocalanî nêvirazîyay PJAK. Bi dîrektîfê Nîzametîn Taşî ay ke 700 teno ke PKK ra aqetîya yine ay çax. Têkilîya yine û Amerîka û ay îhtîyacey ay zaman nêtê yine, mesela Îranî hema zî rojev de na 20 serre dewam kena. Feqet wexto ke Esad şi, Heşdî Şabî zî ma va hinî tapa şi, yanî esto feqet bêveng o nika halî hazir. PKK teyna mende. Mecbur proje Amerîka û ey Tirkîye qebul biko. Xwura verî Îranî waşte Heşdî Şabî û PKK bibî yewî tada KDP bikî. Tirkîye zî waştê KDP Tirkîye ra îtîfaq bibo, PKK ra ay bikî, şer bikî. Feqet PKK û KDP zî seba Kurdon ra, yanî Kurdî nêwazenî, mileta Kurd nêwazena, çar parçeyê dîaspora nişay, mesela nomey, yanî wirdî dewletî zî ma vajî xapênay. Yanî wirdî dewleton zî KDP û PKK xapênay. Yanî yî zî Kurdon xapênenî, Kurdî zî îdare kenî. Seba ke hîna zeîf yîne gore. Feqet Rojava de şima zonê Amerîka zaf ray SDG ra, inî Hêzê Demokratîyê Sûrîye, yanî Mazlûm Abdî yin ra vatînî ke 2006 şima zonê in sazî viraşte, seba hesasîyetê Tirkîye, seba sewna proje zî. Va ay milîtanê Îran ra, lojîstîkê Îran ra şono Esadî rê Şam, ew şono Lubnan, Hizbullahê Lubnanî rê meverdê wa axay Sûrîye ra nêvêro. Yanî ma vajî PKK na qebul nêkerde. Yanî feqet eyro destê Rojava hîna xort bi, feqet maalesef Tirkîye gironeya xo hetê Şamî ra ayb kerde. Yanî tawîz da Amerîka, da Îsraîlî, Rojava gerek yî û Şam ma vajî sey pê bînî. Heta quwetê Rojava hîna zaf o. Feqet maalesef Rojava kay entegrey Şamî kenî. Feqet belê, belê. Belê, yanî wazên ez çî vac eger tuway vanî rayna, nika tabî yanî ma medya Rojava zî taqîb kenî, medya Rojawanê Kurdistan zî, o kewt medya Tirkîye zî. Yanî zaf çî îdayî zaf cidî estî. Vanê îşte Abdullah Öcalan bi Zoom, yanî înternet ser o îdarekeranê PYD ra û ê çî ra, ê ma vac îdarê, özerk îdare ra de qisey kerdo. Û înan ra vato, yanî entegrê Şam bîyenê, ancî çigo Tirkîye wazena, ê çî înan ra vatê, Heta vanê Îlham Ahmed vato, yanî ti rewş nizanî, rewş îta de cîya ya, îşte dostî ma estî, mutefîkî ma estî, ma eşkenî xwu qerî bikerê, meşa, yanî mecbur nîyî ma teslîmî Şam bî falan. O vunî, vanî heqaret kerdo Îlham Ahmed. Yanî çî winayîn estî. O nay aya pê no entegrasyon binina lez bi sankî. Mesela du vizêr û ewro tayê xeber yanî estî ki tayê ajansanê dinya, yanî nê kurdan û tirkan, ajansanê dinya eşkera kerd ki yanî de Hêzên Demokratîkê Sûrîye, DSG, bi yanî çiya, 70 kes namê înan daw, tenê yanî inî entegrê artêşa Sûrîye bî, yanî girêdbêrî bi wezîrtîyê pawitişî Sûrîye, Savunma Bakanlığı vanê, bêrî girêdayen, sê hîrê tumen an jî hîrê tugay bêrî girêdayen. O nê hîrê tumenan de sera 30, yanî ma DSG bî, sera 70 HTŞ ra bî. Heta yew quwetî ku verba teror şer kerdene, yew quweto taybet, yanî o zî ewro, vizêr û ewro, tay ajans vanê ki o zî wezîrtîyê karanî zerrî ê Sûrîye ya amo girêdayen. Yanî ti na, yanî kek Selîm, yanî ti no derheq de se vanê, eger bi çend cumleyan û ma Ya, tabî, a mesela, vaco, çunkî mi qalê birna. Eger Sidqî wazeno wa çî vaco. Kerem ke, kerem ke. Belê. Yanî ew kombîyayîşo zon ser o ti behs kenî, tabî îdia ya, yanî çê de, rêya umumî de, kamuoyî de, sosyal medya de sey yo îdia esta, nêame tekzîbkerdene û ne zî raştkerdene. Ey ra, yanî, çîko merdim tira tam emîn niwazeno çî vaco, ama eşkera yo ke dewleta Tirkîye bi rayîr Abdullah Öcalan, Abdullah Öcalan ser ra û Rojava ser o zaf yo zext kena, zaf pres û pîl esto, zext kena ke bi îdareyê Şam ra entegre bibî. Nîya eşkera ya. Yanî çîyo eşkera merdim ey ra hereket bikir, ey ser o fikir xo vaco. Abdullah Öcalan no xo rê kerd sey paradîgma. Yanî paradîgma Abdullah Öcalan 1990 ra pê eynî fikiran vano ama nê di serron peyanon de henya çerçeveyî kerd hera, henya kerdo eşkera û somut. Na paradîgma de Kurd milet nî, Kurdî sey heta yo xelqî zî nivêneno. Yo Kurdî yo cemato ke cîya cîya eşîr, qabîle, dîn, mezheb, etnîk grûbî, bîr û bawerî, eşîrî omê meydon, wertax, ortax degerî yin çinî û nişkinî muqtedîr nîgî, nê heqî, nê zî muqtedîrê gî, beşkî sey mileton bîno, sey yo milet qedir xo tayîn bikirî. Wina yo çî, cemat, senî gi vono, sey, yanî çöplük yo cemat o. Yanî o zonê nê cematî zî zono çî ri nibeno, yo fonksiyonî çinî yo, yo çî çinî yo. Û ey ra Kurdan rê ne qedir xo tayînkerdiş, ne dewlet, ne federasyon, ne otonomî, ne jî kulturalîst heq lazim ê. En çîyo raşt komel û civato wina yene ke tarîxî yo îstîqrarî nidû, îro o îradeyên, o qabiliyetên çinî yo ke xo îdare bikir, çare en hewle cemato ke ya zî dewleto ke ya zî topluma ke tede ciwînî, o cemat, o toplum, o dewlet entegre bibî. O esas paradîgmayê na ya, Tirkîya de zî kurdon nêwazen, Sûrîya de zî Rojawanî rê nêwazen, parçon bînon zî seba kurdan nêwazen, wazenê kî bi îradeyê xo serbest, azad kurdî bê ku çî taleb bikirî, entegrê nê cematon, nê dewleton bibî. Ey ra von, entegrebîyayîş dewlet û cemat tirko esas hedef. Ey ra heme çî sinê tu va demokratîk von, nê ra zî von demokratîk entegrasyon. Û mîyonê enê de tabî taynî çî teber ra girot, sey ma Bookchin ra girotî ki ekolojî û meselê cinîyon û demokratîk komunal demokrasî uci ra girotî, ona yo paradîgma ya. Nika nê esas ser o, Rojawan ra zî vono, dehbê çîyo mekirîyen. Yanî ma vacê millî talebê ki kurdî, millî talebê nê entegrê nê cemat, nê dewlet bibîyene. Û ey gore proje yî û paradîgma yî û proje dewlet yewbîn tepşînî. Û dewlet heme îmkanî, heme rayîr cir akerdî. Yanî warz wi Îmralî ra mehkumo 26 serr serbest û uca ra zî tonîni zomî ser o kombîyayîşon virazî, yena na mana dewlet heme îmkanî cir dano ci û rar cir akerdo. Ha, problemi xora na noqta da ya. Yanî Tirkî wazenî verî heme çîya meselê Rojava xo gere hal bikirî. Û heme bazarê yeni bi Amerîka, bi Ewropa, bi Şam, bi dewleton Erebon, Siûdî, Qatar û heta bende bi Îsraîl ra na mesela ser o ya. Û hete Hesede ya jî Qesede Kurdî Vakurî no beynate de mendî. Ez bi xo bawer a ke Kurdistanî Rojava de millî talep îstîyê, millî hes îstîyê, yanî şarî ucê û heta yo seviye kadroyê ucê zî millî talep, war millî talebonê konferansî Qamişlo zî no îsbat kerde. Feqet di faktor îstê. Yo îdeolojî PKK, hegemonya îdeolojî PKK û xora îzna paradîgma Abdullah Öcalan ser o hereket kên, ma dewlet niwazên, ma çi niwazên, demokratîk konfederalîzm ma wazên. Yo faktor eno, tazyîq Tirkon, dewletê Tirkon û bazarîya mîyanê dewletan de, bazarîya binî masa de, sêr masa de bena, ney saha lehê Kurdon dana. Yanî saha de Kurd war quwetî û o çî esto, şuûr zî esto, Kurdî sîlah xo teslîm bikirî, ku çi biyar yin sere, ku nê cîhadîstî çi biyar yin sere, no şuûr zî esto, ama mîyanê di adirî de mendî. Tewrê nêya zî heme çî bi uca girêdayo mi gore. Yanî ba Rojava ra girêdayo. Entegrasyon ra tabî her kes xo gore fehm keno. Yanî genel tarîx yo entegrasyonî çin yo. Yanî ma Ewropa de wexto von entegrasyon, xerîbîyê ki yenî Almanya, Fransa, Îngiltere, Fransa, zonên tê bimusî, întîbaq nê cematonê tîya bikirî, qarşî kultur û degeronî tê dijminatê nikirî, feqet nasnamê xo, yanî kamê xo, zon xo, kultur xo zî war vicî û ver birî, nêg ca verdî. Yanî îta de ama çi vajî ez, tabî yanî ziwan xo, kultur xo sey şexis eşkenê xo rê bikirî, sey grup nê. Yanî sey şexis, yanî o zî ez ziwanê xo, kulturê xo xo rê kena, ti xo rê kên, belkî qij ma xo rê bikir. Yanî qij min o tu ya zanî kirdkî zanî, kurmanckî zanî, belkî xo rê bikir. Ama qij yin nişkin xo rê bikir. Yanî peynî de ti ini cemat de helîyenî. Yanî entegrasyon. Yanî, tabî ew derg dila yo, derg dila yo proses o. Evet. Feqet ma vacê Swêde de, yanî heqê her qicûn her millet esto ki zonî xwu ra perwerde nê, çî vênî, yanî bimusî. Almanya de zî est. Yanî Almanya de zî esto, ama normal pispor yin, ekspert yin vûnî ki, yanî eger yo însono zonî dekê xo rind bimuso, entegrê nê cematî zî beno. Yanî asîmîlasyono otomatîk o civakî ew est sinî tu va. O demo dergo dila mumkun nîyo. Ama teyrê nayê zî pi ser o ço baskê niken, qedexe çinî yo, çî çinî yo, teşkî komelo xo viraz. Ma nê mesela derg nike ama Sûrîye de ya zî Tirkîye de nê welaton de entegrasyonî Tirk xo gore tira fehm kenî û winêseno ke kadroyê Rojawan zî xo gore şîrove kenî, Şam xo gore şîrove ken, Amerîka zî yo wazena orta yo rayîr vêno. Yanî çîyo ke tam zelal nîyo na noxta de entegrasyon sahê Sûrîye de mabênê HSD û HTŞ ya zî Şam û Rojava de ê sinî bibo. Sîyasî, îdarî, eskerî, yanî nê saha de sinî bibo, na proses zilal nîya. Wazenê, Tirk wazenê hêvîr eskerî dest pê bikir û çira? Wazena Kurdon bê çek bikir, bê sîlah bikir. Yo ciwat, yo mileta ke bê çek bî Rojhilata Mîyanên de, resmen sey yo vara serê xo kard ver derg kiro û karî Tirkan, îş Tirkan rehat beno. Ê Kurdî Rojawa zanî eger sîlah dest ra şêro, çi yeno yînî sere. Ê Şamî zî zano ke sîlah dest de bo û hîna modern, hîna zafê hukimranê yînî her cê Sûrîya de tesîs nibena. Îsraîlî zî niwazen yo Sûrîyeya merkezî quwet û yo ordîyo askerîyo quwet bibo. Amerîka zî no de facto durume de nêeşkena fek HSD û Rojava ra ver tamamen teslîmîn bikiro. Mesela Fransa tepkî ramojnena, reaksîyon nîşan da, ona xetê ma ya sor a, îro zî vano. Ey ra yanî zaf aktor û faktorê tede de yo deklema ge zaf çîyo tede nî zanayîş merdim nivênen îstî bazarê gore a noxta peya vaj derg nikir, binê ke bi derg. Mi gore çîyo ge Tirkan Abdullah Öcalan ra hêvî kerdîyene, yanî eşken Rojava ser o qerar bido yînî biyar xetê xo sere, wina der nivîcîya, wina nibi. No seba Öcalan û dewletê Tirkan rî yo zaaf û ma werte. Ez en şexsen enê eşken rehat vacî ki çîyo ki mîsyona ki da Abdullah Öcalan, o mîsyon wina nivîcîya, ey ra mecbur bî zon ser o ki heta cawo ki eger reşta, sinî tu va, oma noxta ki tehdît bikir. Yanî ka şima nê rayîrê mi ser, çuwê Tirko şima sare ser o. Yanî heta noxta amyayîşî, demek ki uca yo xoverdayîşo cidî esto û mîsyono ki da hêvîya ki Abdullah Öcalan kerdîyene, wina nivîcîya, na yo zaaf bî û seba Abdullah Öcalanî na noxta muhîm a, ey ra reaksîyoner yo durum de Abdullah Öcalan. Seba Kurda hol o. Yanî hêvîyê Kurda, waştê Kurda zî ku çîyo Abdullah Öcalan wazen sey yîn yebo Vakur de. Ey ra ina noxta binê merdim hîna taqîb bikiro. Belê, yewna cumle vacî o qal bidî mamosta Sibê. Ewro reyna, yanî ajansan vila kerd ki HTŞ çî de, Serê Kanî de SMO vanê, yanî Sûrîye, çi, Artêşa Millî ê Sûrîye, ma zanî ki dostê Tirkîyeyî, girêdayê Tirkîyeyî, înan de yanî qisey kerdo, înan zî entegre kena mîyanê îşte artêşê ordîya xwu. O yew îdarekarê îdareyê özerk, yanî îdareyê otonomî, îdareyê xoser, ewro an zî vizêr bi, han yanî çapamenî ra eşkera kerd ke hetê îdarî ra zî entegreyê Şam benî. Yanî yavaş yavaş hetê îdarî ra zî hay entegreyê Şam benî. Nê çî zî estî ke mamosta Sidqî wazenî tu zî qalanê xwu peyînan vajî, hêdî hêdî ma bername qednenî. Yanî mesele Rojava de gerek Ocalanî, DEM, PKK bivatê, eleqey ma Rojava nêmendo. Wexto ku DAIŞ de herb kerdêne ma alîkarîya yînî kerdê, madî, manewî, heta milîtanî ma şî weyra, ayo. Sewna kurdî dîaspora ra şî, Bakur ra şî, metropolê Tirkîya şî, Tirkîya de herb nêkerdê, IŞİD de herb kerdê. Ay meseley sîyasî ayrî. Yanî ma dîplomatîk, bi uslubê dîplomatîk ma vanê. Şehîd bî, kurdî bi hinzaron şehîd bî. Ona bivatê rehet bi. Ew Rojava zî gerek bivatêne. PYD, YPG, yanî Hêzê Demokratîk Sûrîye, Mezlûm Abdî, eleqey ma PKK nêmend, organîk yew ay ma çin o, qerarê xo ma donê. En hewa nêke. Tirkîya va heme gere verdî. Ay ke girêdayê şimay, Ocalanî, DEM nêva Rojava girêdayê ma nîyo. YPG girêdayê ma nîyo. Verî girêdayê ma, ma azad kerdî şî. Wexto ke ona nêva, weyra tengone weyra virazîno. Şimdi îstîxbarat Tirkîya, dewleta Tirkîya Ocalanî hane kontrol kena, bindê ay kontrolî de yo ay bînon de xeberî dono. Yî zî seba tazîqê Tirkîya esto, seba tazîqê Qandîlî zî esto, nişnî vacî şima rî eleqe nêkeno. Heta gerek telefonay Ocalan zî nêvecenî, gerek têkîla qut bikerdî. Yanî, bivatî çi munasebet, yanî, yew esîrê Tirkîye bû, ew ma çi semed tede xeberî bidî? Ma eleqey ma pey çin î. Mezlûm Abdî zî şarî Sûrîye yo, ey Rojava, ew ay bînî zî. Îlham Ehmed zî ay kadro bînî zî. Salih Muslim zî ona. Nişayînay vacî tengoney verî ena bi. Ê wext ona nêva Tirkîya vona na 40 serra PKK mi de herb kena, ande îşte îşê krîmînalî kerdî, eskerê mi kişîyay, sîvîl kişîyay, Amerîka zî nay zona. Yanî ew ey dîyêne zî, xetay dîyêne zî, zaf muhîm a. Ocalan vono ke emperyalîston, DEM zî nay vona. Ma xo mon de hal kenî. Va to va xo mon de hal kena, Amerîka zî, Ewropa zî, memleketê bînî zî vonê çi halê to esto xo rê veyne. Madem şima xo mon de hal kenî, Amerîka şîna vaco ney. Yanî elenî nişna vaco ney. Bêosiley bena, dîplomatîk yew krîz beno. Gerek bivatê ma ina 40 serra tecrube ke ma nişnî xo mon de hal kî. Şima vonê sucê PKK, PKK vona sucê şima halî ra wa çimî hîrînî bibo. Yanî miletî yew bînon bi wa, Yekîtîya Ewropa bibo, dewletê pîlî sey Amerîka wa ini mesela de wa yê ay bî, monde bî, wa yanî elenî ora ma, masa de ruşî, ma xeberî bidî. Ina zî nêkerdî. Wexto ina zî nêkerdî se, destê kurdon zayîf ke. Ey hîrin zî vonê ma çik nêwazenî. Ya tenî, yanî bi kurdî, yanî zazakî û kurmancî rê yew statu biwastê bes bi. Ina teyne bivatê ma wazenî. Sewna ma çe, ma sîlah zî, yanî Tirkîye ra şonî, ma het Tirkîye ra ma hînî herb nêkenî, ma şer nêkenî, heme çî. Çik nêva, wexto to çik nêva se nêbeno. Yanî xura ona beno. Madem ti entegre benî, demokrasî wazen, Tirkîye zî xura demokratîk yew memleket o. Cumhuriyet wazen, cumhuriyet esto. Layıklık wazen, sekuler yew hereket PKK, Tirkîye layık yew memleket o. Yanî çîyo ke Ewropa, Yekîtîya Ewropa tehamul biko, tolere biko, çîyo ke Amerîka, NATO tolere kena Tirkîye, bi eno hal zî tolere kena, çunkî Tirkîye derî lazim a. Ti ku çi arguman bişî Tirkîye ra yew tawîz bigî? Mumkun nîyo. Sadece meseley Kurd û Kurdistan de şînî bigî. Ti vajî zonê ma wa bibo akredîte, Ewropa nişna îtiraz biko, Amerîka nişna îtiraz biko. Feqet meseley bin vun Tirkîya orduya 1 mîlyon ordu esto. Sibha ez, arey min û Rûsya çin o, arey min û Îranî belke ma herb bikî, Çîn esto. Tirkîya mi rê lazim a, ti zî mecbur entegrey Tirkîya bî. Feqet ez nêverdan zaf tehda to bikî. A mesela ya yanî. Belê, spas kena tu, ti di çî muhîm yanî va. Yew mesela emperyalîstan, yanî aqlê dewlet ê Tirkîye, TC, yanî 1920 ra nat, na mesela ser zaf hol xebitîyeno, na mesela hol ca kerda. Çi wextê Kurd yo heq waşt, biwaz, vanî emperyalîst. Yanî emperyalîst ay paştê Kurdan de, emperyalîstan ca verdîyen ma binatê wet hal kên. Yanî ina ma rê semêd ma ya, yanî yew handîkapo zaf gird o. Çi heyf ke îşte tay partî Kurdan iz her wext tay, yanî amê no kay. Halbukî yi bi xwu, yanî ortaxî şerîkê emperyalîstan ê, heme dinya zana enay. O a didin, yanî wexto tu tuway niwaşt, ez inay tim vana. Tu tuway niwaşt, kes tuway tu nidano. Yanî tu wexto tuway mewaz Amerîka çira vaco îlla bîya en iz inî heqan dona tu, inî heqan bigîrê. Yanî Rojava de çi heyf ki wina yanî ay hêzê sereke ê Rojava, yanî semedê Kurdan ra akerde yo statü niwazenê. O wext Amerîka çira bido tu? Yanî Îsraîl çira bido tu? Ya da Fransa çira bido tu yo statü? Belê, ez yanî zaf zaf spas kena. Qala xo ya peyîn yanî kerem kenê ma bername qedînê. Kek Selîm. Ya çik zêde ma vacî çin yo. Yanî ma hêvî kenê ke Rojava de Kurdî yo şayîş nêwirî, yanî ya tesîr îradê miletê Kurd, moral miletê Kurd keno. Yanî Kurd ya zaf ra ton ter bikirî, tesîr parçon bînî zî keno. Ama qedir Kurdon, Kurdan dest maalesef, hêzê pîlî, dewletî, dewletê na mintiqayî. Ama xoverdayîş çend ra yeno, ma wastê ma ew xo ver bidî, talep xo eşkera, talep xo vacî. Belkî çîyo ke wazenî, yanî maksîmal, ama asgarî yo statü. Kurdan piyasına. Spas. Belê, mamosta Sidqî. Kekê mesela zelal a, yanî wexta 1920 de, 23 de Lozan de omey Tirkîya seke, Rûsya, Fransa, Îngiltere, yine de pê omey, Kurdistan ay çax xwu ra statuyê ay key, eyro zî yewna xerîte virazêno. Yanî hema herbê Xezze nêqedîya, dewam keno. Gerek Kurdon bivatê ma zî yew teref ê, ma gere mase de bê. Ma sew ke Amerîka roşena, ma sew ke Tirkîya roşena, in dewletê bînî roşenî, Şam roşeno, Bexdad roşeno, heme çar parçey Kurdistan. Bakur, Rojava ma estê, inî Kurdî bînî zî derî bînî quwet, ka vacî ma yînî zî temsîlcî yînî zî estê, ka heme çîyer bibî yewe, heyetê xwu no, ma vûnî hevbeş, yanî ka beylukî, ka vacî şey heme ca, inî sazîyono pîlon, beynelmîlel, inî platformono, Yekîtîya Ewropa bigî, hetonî Miletî Yewbîyan, hetonî Amerîka, kum dewletî estê, hetonî Ereb Lîgî, Afrîka Lîgî, încay bîn. Ina nêkerde. Wexto ina nêkerde, Ocalan zî, PKK zî hêz o. Yanî hêzê Sûrîye de esto, Kurdistanê Azad de esto, Îran de esto. PKK zî Tirkîye ra roşeno. Yanî Tirkîye dest zaf, yanî yê kenî quwetlî. Ocalan keno. Yanî Qandîl, Qandîl zî vûna ez girêdayê PKK, yanî tu yew milet ino durum nêkuwena. Xeyrcî Kurdo, xeyrcî Kurdo. Yanî maalesef kum zî hesê xo biko, hem hukmat hem zî PKK xayîn îlan kenî, vûnî şima nêwazenî, şima şer wazenî. Halbukî ne çekê ma est, ne ma şer kerdo, ne ma zonî bikî. Ma vûnî, ma 20 serra ma vûnî inî çekê xo ver, 40 serra ma vûnî herb mekin, herbê to zirar dono Kurdistanê Bakur. Ay çax zî vat şima xayîn î, eyr ma vûn şima yonus siyaset kenî, hewna vûn şima yonus kenî. Belê, zaf zaf spas kena. Yanî ma çi heyf ke çi ez nena, Sûrîye de dewletanî, yanî pîlan, çî xwu, ma vac, meyil xwu hêt Şama nîşan de, wina esto. Û yanî Amerîka zî, Fransa zî, Tirkîye zî, Rûsya zî Şam tercîh kerdo, wina esto. Yanî çi heyf ke înşallah rewş yanî bibedilîyo. O ez tabî bi aqil nizanî kesî, o çigo yanî DSG de maneno, gereka bi kurdana hereket bikero. Serê xwu, tenê serê xwu hereket mekiro. Kurdanê bînana pîya hereket bikero û Kurdîstana Başûr ra mumkun bo, heta mumkun o hereket bikero. Belkî na rewş ra yanî vecîyo, bi statü qenîye bo, vecîyo. Zaf zaf spas kena, temaşekerdeyê erjayê şima hemeyan rê spas kena. Şima, yanî, kê xwu de vera ma temaşe kenî. Heme embazanê paşta ma spas kena, teknîk rê, xebatkarên Çarpel Medya rê, taybet Newroz rê spas kena. Bimanên weşîye de heta bername û bîn. Çiman ser, weşîye de bimanî.